Það sem er líka verið að kynni kafla 3 og það það sem við köllum nested loops eða hreiðraða lykkjur það það þegar við erum með lykkju inn í lykkju og tökum hérna bara sem dæmi kannski ég kalli núna breytuna nú ætlum ég búið til for lykkju hérna nú ætlum ég bara nota þetta segja I saman sem 1 og ég ætla að fara með I I verður minn en eftir og 10 og svo segi ég I plus plus þannig að þá ég búin að búa til alveg eins nema nú finnst mér bara þærlegt að nota I og J eins og ofta gert svo ætla ég bara að segja hérna núna ég ætla að skrifa inn í lykkjunni bara see out píla píla það sem I I og bara ég ætla að hafa jú kannski ég hafi hérna sett svo eitt bil á milli svona en ég ætla ekki að fara í næstu línu en þegar ég kem í næstu línu þá ætla ég að skrifa út sem að fara í nýja línu sem sagt hvað ég að gera núna ég skrifa bara væntanlega tölu frá 1 upp í 10 eða ekki alltaf bil á milli og svo því ég búin að því þá fer ég að býta í nýja línu þú prófa þetta og þá hvað glemdi ég hérna að segja indi svona prófa aftur og þá sögum við að kemum bara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og svo nýlína svo núna langar mig að hérna fara í hérna undir ætla ég að búið til nýja lykju, segja hérna for int jóð tekur gildið 1 jóð minnuna í 8 og 10 og sem við koma jóð plus plus bý til slökursvöðuna og hérna ætla ég bara að segja see out píla píla í rauninu alveg eins og ég gerði hérna á það nema bara að skrifa út jóðið úps kannski ég bæti hérna við eitthvað Svona ég skrifa hérna, þetta lína númer 1 hérna til að byrja með svo ger ég eitt bil svo fer hún inn í lykju og skrifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 svo skrifa hún aftur ég svona bara hnykkja á því ég reyna að sýna hvernig svona lykja inn í lykju virkar svo þetta myndi virka þannig að hér fyrir kem ég inn í ytri lykjuna ég skrifa lína 1 mæntalega því ég reynd til að byrja með Svo fer ég inn í innri lykkjuna og skrifa þá 1, 2, 3, 4, hún fer 10 sinnum í gegnum þessa innri lykkju áður nú sleppur út úr henni og skrifa þá frá einum og upp í 10. Svo ferum við inn í, þegar við erum búin að því, þá komum við aftur í ytri lykkjuna og þá kannski væri ágætt að setja línubil hér, þannig að ég ætla kannski að taka bara þetta hérna og núna færa þetta upp. Svona. Svona, fer þá að gera nýja línu, þannig að hér sleppur hún upp til innri lykkjunni, hér fer hún í ytri lykkjuna og þá, ég ekki búin að breyta í innu, þannig að nú tekur hún, í minn en 10 og ég minn en 10, þannig að þá endur tekur hún hérna þetta og hækkar yfir meitt með þekki, eða fyrst hækkar hún yfir meitt og svo tekur hún, þannig að ég nú gefum eitthvað lína 2 og svo skrifar hún, Þannig að það sem ég bara reyna að fara í, ef við erum svona lykkin í lykkju, hvor lykkjan, getum við sagt, framkvæmt 10 sinnum, þá það sem innst hérna það þá framkvæmt, eða ekki, 10 sinnum, það séu 100 sinnum, eða ekki. Og við höfum eftir að skoða þetta miklu betur, en ég ætla að gá hvort ekki að sé að ljúga einhverju.
Jó, þetta kemur ekki.